Lakhain ko rapli arnam Langpi MSC constituency angkang athak arnam Langpi habar Rongdo ingtia rongalong piniar ni rong isi chingrum si Mendu kichopen rat bari matuma aphan karcho asai kedeng pon. Athak arnam Langpi Rongdo ingtia rongarat don trokep sosiatum chingrum si ningkan isi pen iphom labang sorong along ki dodun mate rong isi chingrum petben choran esan kecho asai deng pon lo. Laso teng pen pinile thota SGB Monsing Togbi GB Bali Ingti Ronga Pherangke Longki Ingti Jingthong Asar Borsing Togbi KSA BDC Amaipu Rajib Ingti Repen Rongami Karatum Jetong Dunsi Bangso Amai Pamanpon Biang live kila naman kardom pa jirlo non nili gido gadak lakhain ko rapli apar deupani baling tirong along adak pini nilitum jase met ang kahumri pen alam thegela henlo je ladak midu lindu lapen rong barim arada aphan karcho pu lasi lahai hui sitame isi karbi khayalong isi abarim aron ajutang lo lasi lapuson ladak alang litum kibi thega pot nilitum ta do thek the sang thek thesi birta nang ke anoi phan nilitum ta menang humri lo lape ladak na humri pe nilita me ning arong piglo athema ladak arong rat pe nili phan la karbi aman ke do apoho karbi apoh ta me nili phan pipajir porlo lasi non ladak ku pipis alang litum pini ladak ke klempon ma lapen ku pipis alang litum dak non kitsi kitang pon ma labang solam nilitum kachini poni phala non nilitum arluan daming na Mendu buki rong isi khajana kahodai lapen rong rup kachebakla raphansi jasimet kipudam lapen labang sorong kedamtang pharokrasir kebra phokebra pli mate 1954 ningkan pen rong chukim ponsi penengan ke ningkan trokebra sirkep mate 69 an arta nang pengtang lo labang sorong along kido barim nai arat bang hini lake jona rong pilapen ramson tok biatuma phantami asoi ke mehut karchopon padu Rongdo ingtia ronglong nilitum pini program ke ana bangke nilitum 1954 pen pineng 2023 an nilitum sal long that pen arta pleng tanglo labang song bong pen nilitum pini program ke an bon ke nilitum la an arta pleng that pen sami nilitum rong along pu nang rat nang dudun thip mane rat ave pute sarda manun la puson si nilitum ning isi ning chit he pen si la piniang bongke rat barim karcho maplai pak wet pen sitami bo bang si nilitum program en lo Maya long SGB Monsing tok bipen ke than bon ke karbia khelong ke hakko wa hotpenta lapuson rong isi chingrum si Mendu kecho padupon pon lasopen kapavir vedeji aphan pusi kedamtang penangan ningkan malompen nang klembom bang bom si lason thot si peneng le thota klempon lo lapen bang hini rat bare matuma phanta archo pon pusi pachini don mane la lendu mendu pu ke leng tung ki irda karbi tung ki irdam ke khajona hodai pen la pen rong sipalang me putapu la se nili rong la arado an atum da bang chirung chirek pen isi rong asar phan karcho lo la pen khajona hodai la so program lo pinia bangke Mokajan penanan terang karbiang long live